Good morning. Matindog po ang gabos para sa nobinaryo ni Senior Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above honor you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angel choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplications. Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us.
in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the Have world. mercy upon us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, "Ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you." Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabutan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kababayaan, padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. matindog po. Hearts so filled with sadness, Saint, you call on. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless, work for me among us. Jesus,
The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all invoke your aid. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat para sa iyang birthday blessing, dulot ka Naive family. Pasasalamat dulot ni Maria Helen Micalier and family. Pasasalamat man para sa birthday ni Marcia Marbella, dulot kan Marbella and Odonio family. Pasasalamat dulot ni Risa H. Behito. Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family,
Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, for the gift of life, dulot ni Joan Lota from Martinez family, and for passing the board exam, dulot ni Alaysa Martinez. Pasasalamat dulot ni Gina Santa Rosa, Chan and De Vera family, Arlene Pabilonia, Richard Joe R.J. Princena, Evanzuela S. Baga, Tobias Betito, DJB Eatery, Miracle Health Corporation, Josephine Betito. Pasasalamat para sa 43rd wedding anniversary, dulot ni Mr. and Mrs. Miguel Odiver Jr. Pasasalamat dulot ni Julia Duran and Reynerio Duran Jr. and family, for good special na kagadan, for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, special na kagadan, dulot ni Josel Aceituno and family, for permanent job of Sarah Jane, dulot ni Sarong Devotee, for passing the college entrance test of Stephanie, dulot ni Sarong Anonymous, special na kagadan, dulot ni Maria Helen Micalier and family. Para sa kapingaluan kan mga minasunod na kalag, Cesar, dulot ni Emma Chan, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Consolacion, dulot ni Joyce A. Sarza and family, Beatriz, dulot kan Munoz family, Consuelo, Loreto, dulot ni Joanna Duran, Jose, dulot ni Nilfa Lee, Ruben, Felicitas, dulot ni Angelica Moral and family, Tirso, dulot ni Dr. Jean A. Mirandilla and family, Ernesto, dulot ni Teresita Bitaw and family, Noel, dulot ni Marilu Asopardo, Dorotea, Santiago, Jose Jr., dulot kan Betito family, death anniversary of Paz, dulot kan Perez family, Pablo, All Souls, dulot kan ni Josefina Baliktar and family, William, Milagros, dulot ni Mirna Loveres, Aaron, dulot kan Naive family, Ferolino, Emeteria, dulot ni Miss Maria Sharo Craft, All Souls in Purgatory, dulot ni Joe and Del Araya. Para sa kalag ni Jose, dulot ni Tess D. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpuon. Maun ka, Santo Niño, bugtong naaki ka naman, ang kinabansa sa imong kamot, panoon kan simong pagkamot. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka na mga kanaki, asing ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa ido. Asin sa imong espiritu. Adlaw na bebes, enot, idinudolo tayo ng Santa Misa sa pagtaong kontra, asin pag-arang sa satuyang mahal na patron. Special na aldaw ini para sa iya, San Judas Tadeo. Magdulok po kita sa iyang pamibi, intercession para sa satuyang mga pangangaipo. Siring man, ininaan ikapitong aldaw kan sa tuyang misa nominaryo sa pag-andam niya to sa maabot na kafiestahan ni Senyor Santo Niño sa maabot pong Domingo. Kunyan, midbiduntaan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, taganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang,
na na ako'y pamipi sa kagurangan tan Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa to ang mga kasalan, asindarhon kita sa buhay, nadaing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mamibi kita. O Diyos, nahuli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong aran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan, danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa ibo. Siya na kaiba mong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kantataramon. Hinanyugo niya to an enot na babasahon. Ginuno sa inot na libro ni Samuel. Ang mga Pilistiyo nag-andam sa pakilaban tumang sa Israel. Ang mga taga-Israel nagtiripon sa Ebenezer, asin ang mga Pilistiyo sa Aphek. Ang mga Pilistiyo na pamugtak tumang sa Israel, asin pakatapos nin mangirhat na ralaban, nadaog ang Israel. 4,000 soldados ang nagadan sa labanan. Pagbalikan hukbo sa kampo, ang kamagurangan nin Israel nagsabi, "Ta daw ta pinabayaan nin kagurangnan, an madaog kita kan mga Pilistiyo. Darahon ta digdi hali sa silo an kaban kan tipanin kagurangnan. Tanganing idigtas kita sa kamot nin satong mga kaiwan." Kaya ang banwaan nagsugo sa silo, asin kinua ang kaban kan tipanin kagurangnan na nakatukaw sa ibabaw nin mga kirubin. Anduang aki ni Eli, si Opni, asin si Pinis, nagiba sa pagdarakan kaban kantipan. Pakaabot kay ni sa kampo, ang bilog na Israel kuminurahaw nin makusog, mala tanatanyog ang daga. Ang mga Pilistiyo, pagkadangog kan kinurahaw, nagharapot. Ano ang buot sabihon kay ning makusog na kinurahaw sa kampo nin mga Hebreo? Kan maaraman ninda na ang kaban kantipan dinara sa kampo, nagkatarakot ang mga Pilistiyo asin nagsarabi, "Ang Diyos yaon na sa kaibahan ninda. Hirak man sa to, day pa ini nangyari poon kaidto. Hirak man sa to, si Isay ang maligtas sa to sa kapangyarihan kay ning Diyos na makakamhan. Iyo ini ang Diyos na nagpasakit sa Ehipto nin manlain-lain na damat, asin kahilangan. Alagad, mga Pilistiyo, pakusugaan sa indong buot, asin magpakalalaki kamo, asin makilaban. Nakilaban ang mga Pilistiyo asin nadaog ang Israel. Gabos nagdurulag, lambang saro sa sadiring harong. Sa pagkadaog na ini, 30,000 soldados nin Israel ang nagadan. Anduang aki ni Eli, si Opni asin si Pinis, nagadan. Patin ang kaban kantipan nin Diyos, naagaw kan mga Pilistiyo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imong pagkahira kagurangnan, ligtasan kami. Sa imong pagkahera kagurangnan, ligtasan kami. Isinikwal mo kami asin sinupog, dai mo ini ibahan ang samong mga hukbo.
Itinugot mong daugon kami kan sa mong mga kaiwal, asin sa lakayon kami kan mga nauungis sa mo. Sa imong pagkahera kagurangnan, ligtasan kami. Ginibo mo kaming ikakasupog kan sa mong mga kanatad. Pinagulog-ulog asin ngingisihan kan mga nasa palibot niya mo. Ginibo mo kaming kamudahan nin mga banwaan. Pinagtuya-tuya sa tahaw nin katawuhan. Sa imong pagkahera kagurangnan, ligtasan kami. Ta daw tinatago mo an sa imong lalawgon. Linilingawan mo an sa mong kamunduan asin kaapihan. Hulitan sa mong kalag nakakaduko sa alpog. An sa muyang hawak nakadapa sa daga. Sa imong pagkahera kagurangnan, ligtasan kami. An pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. O Diyos, nagdadamog ako sa mga kataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong pagrupyaw kan espiritu, banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong dauton, nagdulok kay Jesus, nagluhod, asin nakimaherak. Kung buot mo, malilinigan mo ako. Naherak si Jesus, inunat an kamot, dinutan an dauton, asin sinabihan, buot ko. Malinig ka na. Tulos man sa nanahali ang daot, asin ang dauton naging malinig. Pinahali siya ni Jesus, asin tinugon, day mo iyan ipag-usip sa kisay man, alagad magduman ka, asin magpahiling ka sa mga padi. Magdulot kanin pasalamat, hulitay ka nalinigan. Ini pinagbuot ni Moises sa pagpatutuo sa inda. Alagad ang lalaki pakahali, nagpuon pag-usip asin pagbalangibog, malangani ta si Jesus dai na nakakalaog, minhayag sa mga banwa. Minaagi siya sa luwas, sa mga lugar, na daing tawo. Alagad ang mga tawo nagdulok sa iya, hali, sa manlailain na lugar. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. For this week, we have been hearing about several or series of healing miracles of Jesus. Pagbulong kan mga naghehelang, pagpalayas nin mga demonyo, sabi tangani, sa paglaog niya to sa ordinaryong panahon, sa kalendaryo liturhiko, pagkatapos na si Kristo mabunyagan, ito ang nagtaonin signal kan kapinunan, kan sa iya pong ministeryo publiko, public ministry. And kung niya na aldaw, nadangog niya to ang pagbulong sa sarong dauton, sa sarong lalaki na may leproso. Sa Tagalog, may ketong. Kaya itong panahon kan sa tuya pong kagurangnan, ang pagkakaigwanin siring na helang, ang pagkakaigwanin ketong, is more than just a sickness. It is more of a life sentence. Garik sa man sa na nag-ako ng reclusio perpetua na hatol of imprisonment. Kapag ika po may daot kay itong panahon, maski pa may pamilya ka, you have to live outside the village. Masiblag ka sa pamilya mo, asin, maistar ka sa sarong lugar na secluded from other people. In fact, pag may daot ka, pag may nahihiling kang nagrarani sa imong tawo, kaipuhan mo pong magkurahaw, sasabihon mo, maati ako. Tanganing day po, sinda makaranisa sa imo. They are considered to be moral or social outcast. Ngata, ang pagiging dauton bears this moral stigma na igwa kang helang na iyan, igwa kang ketong sa imong skin dahil kan sa imong kasalan. Garibaga,
tigsasabi kan mga tao na pag ika may helang, nadaot, o leproso, iyan punishment, busong, padusa sa imong mga kasalan. Iyan ang moral stigma na igwa po ining helang na leproso. Kaya day ka lamang makakamati nin sabihon ta yakap ng iyong kapamilya. No hugs, no handshakes, no mano po. Mismo sa imong mga kapamilya. Day ka pwede ninda dutan. Gariman sa nang sabi ko nga ni kayan, Wi-Fi hotspot, pero igwanin label na nakalaag, please do not connect. Day ka pwedeng mag-connect sa iya. Otherwise, you will be inflicted. And the worst, ini pong mga may daot, they have to wear a bell around their necks. Tanganing pag nahiling ninda na may nagrarani sa indang tao, kay puhan nindang patanugon itong bell. They have to ring that bell to warn those people not to get near to you. Tanganing days inda magrani sa imo. Kaya bago pa palan kang COVID-19, igwa na kayo ito nin social distancing. Lalong-lalo na sa mga dauton. And sa parehong sitwasyon, mga tugang, yaon uminabot ang sa tuyang kakurangan. Asinining dauton, sosog sa istorya kan Ebanghelyo, nagluhod, asin nakimaherak. Sabi niya sa tuyang kakurangan, kung buot mo, malilinigan mo ako. Dahil siya nagdidemand. He was not demanding. Actually, itong sa iyang ekspresyon was an expression of trust. Pagtiwala kay Kristo, na kaya ni Kristong bulungon ang sa iyang kamatayan. And Jesus does something shocking. Ngata, despite the prohibition under the law, na bawal ang magrani sa sarong dauton, dinutan. Inunat kan kakurangan sa iyang kamot, asin dinutan niya ining dauton. Sabi nga ni kayan, His mercy. So sa iyang pagkaherak, touches the untouchables. So mga day dapat dutan sa iyang nadutan kan sa iyang pagkaherak. Day man lamang nag-alkohol, arog kan iba sa tuya, nakiabrasa sana, ma-alkohol. Day man lamang nag-face mask. Dinutan niya itong dauton. He touched the leper. Magayon na ang retratong itinatao po kay ni sa lambang saro sa tuya. Before the healing came, the touch came first. Before the miracle, mercy came first. Sometimes, sa kinaban po, ang pinag-aapod na deepest wound is not in the skin. Bako po kung anong nahiling ta sa hawak or sa kulit ni sarong tao. Ang pinakamakulog na mamatayan ni sarong tao, bako ano man na pisikal na kamatayan o kailangan, kundi kung ano ang namamatayan kan sa iyang puso. When you feel unwanted, when you feel forgotten and pushed aside, that's the deepest wound that we can ever feel or experience. Yung baga, kaya itong maray ka pa, maray ka man sa inda. Kang naghehelang ka na, kinakaungis ka na ninda, itinatakwil ka na ninda, ikinakaati ka na ninda. Kang nagbisita kami sa mga padi, kang during the Christmas season, sa mga retired priest, kadaklan sa inda, iyan ang sentimiento. Kaya ito ngayang aki-aki pa ako, dakulon ang namumuya sa kuya. Dakulon ang nagpapadaba sa ko. Kunyan ngayang gurang na ako. Dahil na nga ni ngayang kumidbid kan mga tao.
Yan ang pinakamakulog na experience nin sarong tao. That's the deepest wound that we can ever experience. To feel that we are unwanted, that we are forgotten or pushed aside. And Jesus sends a clear message today para sa iya. Wara po nin reject. Gabos importante. Para sa iya, dainin disqualified sa iyang pagkamot as in pagkaherak. Para sa iya, dainin late or inabutan na ning cut off. Dahil ka na pwedeng entertainon niya. Gabos kita, mahalaga sa iya. Sabi ko po ngani, siguro kung uso na kayo ito sa Facebook, nakadaag siguro sa Facebook kan sa tuyang kagurangnan, accepting friend request, especially from the unfriended or rejected people. Lalong-lalo na itong tigsisin mood ta sana. Yeah. Importante sinda sa satuyang kagurangan. So, simple lesson kan satuya pong gospel, tigtatawan kita kaining impresyon that when we feel untouchable, pagmati ta, dahil kita pwedeng dutan nin mga tao, it is God who reaches out to us. Siya mismo ang minadulok, minarani sa satuya. When the world pushes you away, itinatakwil, isinusuka ka na kan kinapan, it is then that Jesus pulls us over. So today, a challenge po sa satuya is this: let us try to be a little more like Jesus. Arugon ta po ang satuyang kakurangan. Siguro, sarong simpleng smile, sarong simpleng greeting, or a kind word na pwede tang gibuhon, as in sabihon mo niyan sa lampang saro, that can be construed as small touches that can heal big wounds in our midst. Because sometimes, mercy itself is the miracle. Amen? Sa karan ka na maaki as in Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tangalingan sa ko, asinan sa idong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kurangnan kaming naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol na si San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akoonan sa mong mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo, huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Ang Amen. kakurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaasan espiritu, mga puso, initaas mina sa magpasalamat kita kagurangnan. sa kakurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saet. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran,
Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, ta pinatugmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan, tanganing inimaging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit non nakatukluan sa gabos na tabo. Kaya ngunyan asin sagkod paman, kay bakan bilog na hukbo nin mga anggeles dusay sa imo an isip kaming nagsasarano, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang ganan banal, burabo din gabuas na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, taganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mo kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya, nasa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay. Asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabuos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagod na ika Kaya magdatong. kami na nagrurumdum kan sa iyang pangkagadan na sinpagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawa kasindugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinapan. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispong, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan kabos na mga gadan, tangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos. Ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, ken buhay na dayeng kasagporan mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ngunyan, mamibi kita kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, ngayaon sa langit, Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin naray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan,
siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan ko diyan pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sinpagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kakurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Katuya po nga na hira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos. Uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin at sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Hari sa kalipay, hari nga gamay, hatagan ta kami gluna, diha sa dughan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal, nagihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Daygon sa kanunay o simbahon kagayo. Santo Niño, mako. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Daygon sa kanunay o simbahon kagayon. Santo Niño, gumako. Hari sa kalipay, hari
hari nga gamay, hatagan unta kaming luna, diha sa dughan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Daygon sa kanunay ug simbahon kagayon. Santo Niño, gugma ko. Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamipi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo, tanganing ansamong ginigibo sa pagalang kan pagsakit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkamuot. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuka po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nag-abot po sa 29,368 pesos as in 60 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,155 pesos as in 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,702 pesos as in 45 centavos. Sa Domingo, Enero 18, iyo po ang kafiestahan ni Señor Santo Niño. Ang misa para kay Señor Santo Niño, gigibuhon sa oras na alas 3 sa pagkahapon, asin susundan man po nin prosesyon sa oras na alas 4 sa pagkahapon. Iniimbitaran po kamo na magsabay sa nasabing aktibidad. Pinapaisi po na sa Domingo, Enero 18, magkakaigwaman po nin Bible enthronement sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga, asin magkakaigwaman po nin pagbendisyon nin Biblia sa gabos na misa. Maawat mi man pong pasalamatan ang mga nagdonate ka nakaaging semana, mga anonymous na tig 10,000 pesos, 1,500 pesos, 1,000 pesos, 700 pesos, 500 pesos, 265 pesos, 200 pesos, devotee 5,000 pesos, Lutong Nanay Food Services 3,000 pesos, Ryan Altavano and Family 2,542 pesos, Lemon Thirst 2,000 pesos, Elvin De Mesa 1,000 pesos, Abordo Family 900 pesos, Nida Raro and Family 500 pesos, Jessa May Banyes, 300 pesos. Devotee, 300 pesos. Diyos mabalos po. Sa kuya pong apresyasyon, nasin pasalamat sa lambang sa Rosaindo, lalong-lalo na si mga nagsipaglingkod sa tuyang altar, magpuon po sa tuyang choir, kina Vince, ki Christian and ki Faye, asin sa tuyang lectors, commentator, mass collectors,
asin sa satuyang ginagalangan na sa Kristan Mayor. Salamat po. Asin lay minister. Thank you very much po. So, pagirumdum lang po, we are supposed to do this last Sunday, ining Bible enthronement. So, magdara po kamo nin Biblia. Sa 9:30 Mass, magkakaigwa kita nin Bible enthronement. Then, sa gabos in all masses, magkakaigwa kita nin blessing kang Bible. So, kung igwa po kamong mga Bibles o kung daiman, try to have one and have it blessed sa maabot pong Domingo. So, and you can also enthrone it sa inyong mga altar, sa inyong pong mga harong. Salamat po. Matindog na po kita. An kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong indo ko, espiritu. an payo, asin maghagad kan bendisyonin mahal na Diyos. Sa tabang asin mga pamibi, kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo, antabayan kamo kan kagurangnan sa roal daw nindong pagkabuhay, ilikay, sa ano man ang mga peligro asin pag-alaman, lalong-lalo na sa mga kahilangan, iwaras sa indo ang kinakaipuan nindong kusog, grasya, asin kakayahan, tanganing danay kamong makapaglingkod sa iya, asin sa indong kapwa. Asin bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sin maherakon, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. One day to these islands is gifted and pledged. God sent you to us, oh beloved child. It's always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people. Oh, hail King forever, Filipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hands the world finds its rest. Proclaim your truth and justice, bring to man your peace and love. Thank you po.